السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadhâjâna para kèyaè, para seppo, para tokoh, bânnya' ka'dinto sè rabu, tanpa nyebbhuttaghi sèttong per sèttongèpon, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tuan rumah, Bapak Hasyim sakeluarga, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa aparat pemerintah, kepala dhisa Palengngaan Lao', tèngghi. Bân sadhâjâna aparat sè sempat rabu kasempadhân samangkèn sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para undangan, para rabu, para hadirin, para bapa', para èbhu. Sadhâjâ sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Asokkor, alhamdulillah, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala attas sadhâjâna paparèng nè'mat dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sèyang malem èparèngè nè'mat ros-terrosan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kanè'matan sè acem-macem, tamaso' nè'mat Islam bân iman, bân nè'mat apol-kompol neng kasempadhân malem samangkèn, è dhâlem rangka napa tasakkuran bâ' salameddhân attas èsonnatèpon Afdal Maulana, tèngghi. Pottra lakè'en Bapa' Hasyim, malar moghâ napa sè kalakon neng ka'anjâ sadhâjâ ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ghânjhârânna èpadâpa'a dâ' ka sè èsebbhut neng Fatihah bhâghellâ' bângaseppo kaulâ sadhâjâ, bân dhâddhi sabâbbhâ ana' Afdal Maulana, pottrana Hasyim, èdhâddhiyâghina ana' sè bhâghus, sè atoro' dâ' ka Allah, ngèrèng sunnah Rasul, mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'ân, èparèngè jembhâr sadhâjâna kaodi'ânna neng alam dhunnya. Amin, ya rabbal alamin. Para bapa', para èbhu, ana' panèka sanget erat hubunganna bân orèng towa. Lamon ana' nèka bhâghus, abhâktè bân ato'at dâ' ka orèng towa, sabellunna neng akhèrat ghu'-lagghu' mabhunga dâ' ka orèng towa, neng è dhunnya nèka la mabhunga kaadâ' dâ' ka orèng towa. Tèngghi. Tapè sabhâligghâ, para rabu, lamon ana' nèka dhâddhi ana' sè durhaka, sè ta' atoro' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân lako nyakè'è, lako alabân dâ' ka orèng towa, maka sabellunna neng akhèrat, lamon rèng towana kèng ènthèng, è dhunnya nèka, para rabu, la masossa dâ' ka orèng towa. Tèngghi. Bânnya' nèka buktèna. Maka, karna tongghâlla ghânèka, bi' kaulâ èruntuda dâ' remma ana' dhâddhiyâ bhâghus sampè' dhâggi' katerrangan sonnatan. Mangkèn nèka kan sonnatan. Kèng bi' kaulâ èruntuda molaè awal, malè ana' kaulâ bân sampèyan kabbhi nèka dhâddhi ana' sè bhâghus. Para rabu sè molja, dhâbuna olama sè partama, sopajâ ana' nèka dhâddhi ana' sè bhâghus, èpakon ngakan bhârâng halal. Apolong lakè' binè' sè èkakan bhârâng halal, ta' langkong sè dhâddhi mani dhâri bhârâng halal. Maka bhâghus nèka, para rabu. Apolong lakè' binè' bibit unggul sè ètamen. Mon sè ngajhâghung bhâghus, bânnè jhâghung bucco', padi bibit unggul sè lebbâ', sè bhâghus, sè bânnya' buwâna, bânnya' bâi'na. Apolong lakè' binè' kalabân ngakan bhârâng halal bân adhâb-adhâb sè èajhârraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maca bismillah, du'a, bân samacemma kabbhi, pas ngandung sè binè'. sè bâdâ neng kandungan ghânèka bibit unggul nyamana. Kèng mon kèng sè èkakan bhârâng haram, dhâddhi mennè haram, padâ bân jhâghung sangrè sè ètamen. Artèna dâ' remma, ghu'-lagghu' bhikkak buwân. Artèna bisa ta' samporna dhâddhina ana' ghu'-lagghu' neng akalla bân samacemma kabbhi. Nèka sè parlo parhatèyaghi kaadâ' bi' ghulâ bân sampèyan nèka kabbhi. Sè partama. Terros tèng la ngandung bâr rabu. Èngghi akad nikah jelas, akad nikah ta' osa terrangaghi. La jelas kènè. Tèng la ngandung, èbânnya'è parnyo'onan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è bâktona rèng binè' ghânèka ngandung bân è bâktona binèna rèng lakè' ghânèka ngandung. Sè lakè' padâ bânnya' parnyo'onan dâ' ka Allah, sè binè' bânnya' kèya parnyo'onan dâ' ka Allah. Maka Qur'an sè èbâca bi' rèng binè', shalawat sè èbâca, dzikir sè èbâca, du'a sè èbâca, nyèttrom dâ' ka ana'na neng kandungan, molaè ghi' neng kandungan ana' nèka ollè ènnorra bâcaan sè èbâca bi' rèng binè' ghânèka. Maka sanget erat hubunganna. Kalakowanna rèng binè' bâkto ngandung bân ana' sè neng kandung nèka bâdâ hubungan semma'. La, mangkana neng è kètab Tarjuman, mon orèng binè' ngandung, contona tèngghi. Orèng binè' ngandung ta' ollè ca'-ngoca'èn orèng laèn sè andi' cella. Lamon ca'-ngoca'èn orèng laèn sè andi' cella, ghu'-lagghu' biyasana bi' Allah Ta'ala ana'na èparèngè cella padâ bân orèng sè ca'-koca'è. Saompama tatangghâ judhâjâ èpaso'èn malèng, sapèdana èkèco'a. Pas dhuli ètelpon, èsèyarraghi, pas èkèpong, pas candhâk malèngnga. Pas èkennèng. Sapèdana la èpakalowar dâpa' ka tanè'na, malèngnga buru kennèng candhâk. Maka bâdâ orèng ngandung pas ca'-ngoca'èn malèng ghânèka. Ta' iyâ, ghu ta' orèngnga rowa la rajâ sala ghântheng ana'na sè bulân, sè bulân ma' por ta' dâpor ghâllu. Abâ'na ngandung. Kan orèng andi' cella ropana ngèco'an, ta' ènggi? Èca'-koca'è bi' rèng ngandung ngèco'na. La nèka ana'na bi' Allah Ta'ala biyasana èparèngè cella padâ bân orèng sè ca'-koca'è. Napa cellana? Ngèco'an. Ana'na padâ pangèco'an kèya ghu'-lagghu' bi' Allah Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Mandhâr pasalameddhâ bi' Allah. Dhâddhi orèng ngandung ca'-ngoca'èn malèng, ana'na pangèco'an. Mon pas bâdâ rampok ca'-ngoca' rèng arampok, èparampok ana'. Mon pas bâdâ orèng nyeddhot sabu-sabu ca'-ngoca' orèng nyeddhot sabu-sabu, èpanyabu ana'na ghu'-lagghu' sè bâdâ è kandungan. Èparèngè cella panyakèt padâ bân orèng sè ca'-koca'è. Maka pangastètè orèng ngandung. Pon. Dhing la rembi', dhing la rembi', rembi'. Èadhânin neng kopèng sè kangan, èkomatè neng kopèng sè kacèr. Nèka lalampa dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa faidana? Nomer sèttong, è bâktona na'-kana' nèka dhâri kandungan, dhâri alam kandungan ngallè ka alam anyar ropana alam dhunnya, sè pakèdhing kadhâ' asmana Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kana'-kana' ka kopèngnga. Makè ta' ngèdhing, kalo nyetrum pakkun marabu. Nyetrum. Dhâddhi neng atèna tatamen kadhâ' asmana Allah bân sèpat aghungnga Allah è dhâlem atèna. Pertama, sunnah Rasul. Nomer dua, ghânèka faidana. Pas nomer tello', dhâbuna ulama, èadhânin nèka ana' dhing la rembi' karo kan nangès, ta' ènggi? Ka' rowa èntarèn sètan, ècobâ seddhing bi' sètan ègangguwâ. Pas èadhânin, maka sètan pas ondur, tangèsanna ana' ka' rowa, tangèsan biyasa bânnè tangès kèng èseddhing sètan. Pas sè nomer tello', para rabu, sè nomer empa', hikmah dhâri bâdâna iqamat bân adzan. Nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâji' sè èkomatèn bân èadhânin ghânèka lebbi èraksa dhâri gangguwânna sètan, sè sètan ghânèka sakadhâng dhing malem dhing sèyang dâteng. Bi-lebbi dhing para' maghrib, maghrib sètan nèka ajhâr-ghâlâjhâr, kadhâng nyobâ ka ana', kadhâng dhing malem. Ècobâ, nèka lebbi salamet dhâri cobâ'ânna sètan dâ' ka ana' sè sètan ghânèka nyobâ'â dâ' ka ana'. Ghulâ sabbhân ana' sekitar omor bârâmpa? Ta' sampè' 2 taon ngara ana' ghulâ. Dhing la kabudi sekitar 12.30 malem pas ngèdhing. Nèka contona jhâbâ'na sètan, ghi. Contona jhâbâ'na sètan. Pas ngèdhing, pas Lokman dellak, pas ghârrâ' orèngnga, pas acerrèng, ta' kennèng amongèn, ta' ngèdhingngaghi sakalè. Can orèng dhuli pakama sakè' ra, can tatangghâ. Èlabât, jhâ' rèng marèng manangèssa. Dhuli pakama sakè' tako' tèp, èko. Apa tèp, èko, jhâ' ghulâ ta' onèng ghulâ. Tèp panèka dâ' napa lambat pas dâ' remma èko bisa matè bâdâ sanèkan. Bi' ghulâ èabâsaghi, "Lu' rè. Rèya ana' rè ropana aghâ' kèng èjhâbâ sètan. Dhâddhi bi' sèngko' ghi' ca'-bâca'na ghâllu." Pas ca'-bâca'è bi' ghulâ ta' sampè' satengnga jam bân santrè maca'aghi ruqyah. Pas marèttong, pas ngabbhiyaghi, aghâ' kèng ana' sè, tek, pas sakalèyan, pas lemmes. Pas ngèdhâ. Pas terros, pas bârâs sampè' samangkèn. La omor lebbi 3 taon omorra. Arabu. La ghânèka contona. Dhâddhi bi' ghulâ kambu'un. Palèng rè ta' adhânin ghellâ', sè maso' ka roma ta' maca bismillah èko bi' ghulâ. Sè tèdungnga ta' ca-bâca'è karobung bi' sètan. Dinah ngejjel ana'na tengnga malem. La faèdah na'-kana' èadhânin tong ghulâ ghânèka arabu. Pas bârâs, pas terros pas bârâs. Jhân la lesso satèng bhuluntèng la ngala' salar-kellar. Jhâna kalowar mèra mowana, jhâna sètanna kalowar, tek, tek, pas lemmes sakalèyan sakejjhâ' aghi', pas ngèdhâ, pas ngerrok. Tèla kalaghuna. Burung sè tèp patèng ca-bâca'èn sètanna kalowar. Mon èghâbây ka masakè', ghânèka jhâ' rèng masakè'na pangobâtna ngangghuy pamarèksaan, ghi' èparèksa palèng. Oh, nèka panyakèt nèka, panyakèt nèka. Bisa dhâddhi, bisa dhâddhi pamarèksaanna bhendher, kèng sabâbbhâ èpaso'è napa? Sètan. Nèka hikmatta para rabu sè molja. Èadhânin bân èkomatè. Makè tarjuman orèng sè la ngandhung la rajâ, jhâ' sampè' entar jhârânan jhâu. Lamon terpaksa ajhârânan jhâu, awâkkèlèn kaangghuy sè adhân bân èkomat neng romana mon binèna rembi'. Dhâbuna kètab Tarjuman. Dhâri pentingnga èkomat dhâddhi dhâsar ka ana' neng kodi'ân è dhunnya kabessarna Allah Subhanahu wa Ta'ala maso' ka dhâlem atèna. Terros para rabu sè molja, marè ghânèka èbâca'è ayat, "U'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Makè binè' pagghun ha, karna Al-Qur'an. Marè ghânèka èbâca'è sorat Inna Anzalna pèttong kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Sampè' marè èbâca pèttong kalè, èsoroppaghi ka mowana na'-kana' sè ghi' buru rembi' ghânèka. Faèdana neng è kètab, èkasalamet dhâri zina. Terros para rabu sè molja, pas èkèkaè. Kèka nèka, ana' nèka èberri'i nyama sè bhâghus. Èkèkaèn abhâreng bân nyama. Nyama nèka bisa diadâ'na ko', nyama nèka bisa diadâ'na kèka bisa. Kanjeng Nabi onèng anyamaèn diadâ'na kèka, ollè 3 arè nyamaè ta' napa. Ollè samènggu nyamaèn ta' napa, ollè saarè nyamaèn ta' napa kèya. Kèng èpakon nyarè nyama sè bhâghus. Kawâjibhânna orèng towa dâ' ka ana' èberri'i nyama sè bhâghus. Dhâddhi, kawâjibhânna orèng towa ka ana' nyamana bhâghus, nyarè embu'en ana' sè bhâghus, dhing andi' ana' binè ca' Madhurâna sè bhâghus, karna ghânèka, fa innal 'iqqa dassas. Ana' nèka bâdâ ngala'an ka rèng towa. Mon rèng towana angko, sakadhâng ana'na nèka angko kèya, bânnya' tongghâlla ghânèka. Mon rèng towana rajâ, ana'na rajâ kèya biyasana. Rèng towana tèngghi, ana'na tèngghi. Dhâddhi, nyarè rèng binè' sè bhâghus, karna ghânèka bhâkal dhâddhi embu'en ana'. Pan nomer duwâ', nyamana apa bhâghus tèng andi' ana'. Yâ, mon la kadhung abinè ra seumpamana pas jhubâ' sè binè', èngghi jhâ' buwâng para rabu sè molja. Pabeccè' bâdânna bhâi. Dhâggi' pas ngoca' nyarè embu'en ana' sè anyar, dhâggi' nyarè sè bhâghus. Pabeccè' takrama bhâi. Dhing la rembi' dâ' remma ènyamaèn ana'na ènyamaèn sè bhâghus. Dhing la rajâ, èdidik kalabân èlmo aghâma. Nèka tugassa orèng towa. Bâdâ orèng nèka acabis ka Sayyidina Umar. "Sayyidina Umar, ana' abdhina ghighirân ka abdhina, nokolan ka abdhina, kenceng-kenceng kasar dâ' ka abdhina," can rèng towa. Bi' Sayyidina Umar, "Lu, ma' pas bâdâ ana' tong lu jârèya? Lu ana'an padâ enna'." Èolok bi' rèng towana, èghibâ dâ' ka Sayyidina Umar. Bi' Sayyidina Umar èparèksanè, "Hi, kacong, apa bâ'en ta' tao jâ' hakka rèng towa rè kodhu pennoè bi' ana'? Ana' kodhu aladhinè ka orèng towa, kodhu abhâktè, kodhu sarè nga'-bhunga'anna. Ta' ollè nokol, ta' ollè nyenthak, ta' ollè ghighir, ta' ollè abhânta kasar, bân samacemma nasèhatta bi' Sayyidina Umar, ngèdingngaghi." Ana' ghânèka pas ajâwâb, "Èngghi Sayyidina Umar, ka'dinto kawâjibhânna ana' dâ' ka orèng towa." "Ponapa bâdâ kawâjibhânna orèng towa dâ' ka ana'?" ca'na ana' ghânèka. Sayyidina Umar ajâwâb, "Bâdâ." Nomer sèttong, dhâbuna Sayyidina Umar, "Ayyastanjida ummahu." Kodhu nyarè embu', embu'en ana' sè bhâghus sabellumma kabin. "Wa ayyuhsinasmahu," dhing la rembi' ana'en kodhu pabhâghus nyamana. "Wa ayyu'allimahul kitab," bân kodhu ajhâri Al-Qur'an bân hokom, dhâbuna Sayyidina Umar. Kawâjibhânna rèng towa nyarè embu' sè bhâghus sabâgâi, nyarè embu'en ana' sè bhâghus sabâgâi calon embu'en ana', dhing rembi' nyamana pabhâghus, pas kodhu ajhârin èlmo aghâma. Ana'en pas ajâwâb, "Yâ, mon saka'dinto Sayyidina Umar, makè rèng towa padâ ta' mennoè kawâjibhân ka dân ghulâ. Dân ghulâ embu' Sindi. Sindi nèka katoronanna mabâ, bungkalatan, pas terkennal jhubâ' tatakramana bân kerras. Embu' dân ghulâ kadhi ka'dinto. Mèlè embu' kadhi ka'dinto embu'en ana' rèng seppo lakè'." Pas nomer duwâ', nyama dân ghulâ ènyamaè Khaffas. Khaffas nèka ma'nana bhâk-buru lakè'. Ana'na ènyamaè bhâk-buru. Nomer tello', dân ghulâ ta' toman èajhâri èlmo aghâma sama sakalè bi' eppa'. Berarti eppa' padâ ta' mennoè kawâjibhân dâ' ka dân ghulâ, ca'na ana'na. Nèka bi' Sayyidina Umar sè dukanè eppa'en para rabu sè molja. "Bâ'en," dhâbuna Sayyidina Umar, "èkabâlâ ana'na nyakè'è ka rèng towana, nokol, padahal bâ'en sè nyakè'è kaadâ' ka ana'na." Karna ana'na ta' nyamaè bhâghus, ta' èdidik èlmo aghâma. Nèka tugassa orèng towa. Dhâddhi mon bâdâ ana' cengngel, nèka mon karna kaènthèngnga orèng towa, bânnè ana'na malolo sè sala, tapè tamaso' sèra, orèng towa. Para rabu sè molja, dhâddhi kodhu nyamaè bhâghus. Afdal Maulana nèka bhâghus, masyaallah. Nyama nèka bhâghus polè lamon èsabi'in Muhammad. Jhâ' sabi'in Muhammad ta' anapa. Sabi'in Muhammad bhâghus kèya. Maksoddhâ mon andi' ana' polè, ghu'-lagghu' otabâ orèng laèn, nèka Muhammad sè bâdâ adâ' nèka bhâghus. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadan hubban li wa tabarrukan, kana huwa wa mauluduhu fil jannah." Sapa orèng sè andi' ana', man wulida lahu mauludun, sapa orèng sè andi' ana', fasammahu Muhammadan, pas bi' eppa'na, bi' rèng towana nyamaè Muhammad, hubban li, dhâbuna Kanjeng Nabi, karna senneng ka sèngko', wa tabarrukan, bân karna ngambri barokah, kana huwa, maka orèng sè anyamaè, wa mauluduhu, bân ana' sè èlahèrraghi, fil jannati, padâ maso' sowarghâ, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sapa orèng andi' ana' pas ènyamaè Muhammad karna senneng ka sèngko' bân karna ngambri barokah, maka rèng towana sè anyamaè bân ana'na padâ maso' sowarghâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis nèka èriwayattaghi Imam Jalaluddin As-Suyuti neng kètab Al-Hawi lil Fatawa. Sanèka kèya ghu'-lagghu' neng akhèrat, orèng sè nyamana Muhammad nèka neng alam mahsyar èpamangkat kaadâ' ka akhèrat. "Liyaqum man ismuhu Muhammad," bi' malaèkat. Beccè' jâgâ'â mangkat kaadâ' ka sowarghâ orèng sè nyama Muhammad. Ikraman li nabiyhi, karna molja'aghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nèka kaotamana orèng sè èberri'i nyama Muhammad. Maka ghulâ Muhammad Ali Salim, rèng seppo ghulâ Muhammad Salim, bânnè Muhammad, ana' ghulâ lakè' sè wa'-to'a nyamana Muhammad. Lakar la ènyamaè Muhammad, karna èkanadhâr mon lakè' ènyama'ana Muhammad. Para rabu sè molja, terros dhing la omor 7 arè nèka kèkaè. Nèka tatakramana dâpa' kasonnatan marèna. Marè berri' nyama bhâghus kèkaè, bhâbhâreng bân kèka ta' anapa kèya. Bân neng arè kapèng pètto' nèka, obu'na na'-kana' ghânèka ècokor. Dhâddhi, seumpamana lahir neng Jum'at, tèngghi seumpama Jum'at, Sabto, Ahad, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès. Arè lahir noro' kabitongan kèya. Bâ, kèkaèn sonnatta. Obu'na ghânèka tèmbhâng pas mellèyaghi emmas otabâ salaka. Salaka modâ, emmas sè bhâghus. Dhâbuna olama neng kètab bâghi ka tokang rembi'. Lamon rembi' ka bidan, bâghi ka bidan. Lamon rembi' ka dhukon rembi', bâghi dâ' ka dhukon rembi'. Lamon jhâu, bâghi ka orèng sakitar sè abhutoaghi, sè palèng abhutoaghi, sè mèskèn, sè pakèr, sè mèskèn. Oh, satengnga gram, ompama. Obu'na cokor, gundul, neng arè kapèng pètto' pas tèmbhâng. Satengnga gram, seumpama, mellèyaghi emmas satengnga gram bâghi. Nèka sunnah bân lampa'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas èkèkaè. Lamon ana' lakè' embi' duwâ', lamon ana' binè' embi' sèttong. Napa faidana ghânèka, para rabu? Nomer sèttong, lalampan Kanjeng Nabi. Nomer duwâ', tafa'ul, rep-ngarep kalabân emmas, aberri' emmas, ana'na dhâddhi emmas. Maksoddhâ bânnè emmas graman sè neng toko ka'ro maksoddhâ. Tatakramana emmas, bentu'en bhâdhânna emmas, kolè'en maksoddhâ arghâ. Ghântheng, bhâghus, nèka samacemma kabbhi. Kalabân sè ètantowaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, tatakramana bhâghus. Bhântana bhâghus, tèngka lakona bhâghus, kabbhi kalakowanna bhâghus. Kèka nèka napa faidana? Kèka nèka dhâbuna ulama, partama sunnah Rasul, lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka Sunnah Rasul. Sè nomer duwâ', para rabu, bâdâ hadis, "Al-waladu marhunun bi aqiqatihi." Ana' nèka èghâdhiyâghi, ètebbhus kalabân kèkana. Dhâddhi, mon jhâ' sakènga tana, Tana bi' ghulâ èpaghâdhi ka sèttong orèng, èpaghâdhi 10 juta. Maka tana ghânèka ta' samporna pangandhi'ân ghulâ ka tana ghânèka, karna ghi' ghâbây jaminan ka orèng laèn. Mon terro samporna'a pangandhi'ân ghulâ ka tana ghânèka, kodhu tebbhus ghâdhi'ânna ghânèka. Sè 10 juta tebbhus 10 juta. Sepèda èpaghâdhi 3 juta. Sepèda mon terro èkandhi'â ghulâ samporna, kodhu tebbhus 3 juta ghâdhiyân ghânèka. La kèka nèka, ana' nèka atha'-kantha'a ghi' ta' samporna dhin-dhibi' kabbhi. Mon ta' dâlâ ètebbhus kalabân embi' duwâ' ana' lakè', mon ana' binè' embi' sèttong lamon ana' binè'. Kalabân tongghâlla ghânèka. Dâ' remma ma' pas aghâ'-ghâdhiyân kowa. Ka rèng towana akalla, ana' lamon samporna akal kan poko' ka rèng towa, tèngghi. Ana' parkembanganna lamon bhâghus kan poko' ka rèng towa, tèngghi. Ana' lamon ngajhi cerdas pèkkèranna poko' ka rèng towa, tèngghi. La ghânèka dhi'-andhi'na rèng towa, lamon èkèkaè, Akalla lebbi samporna, kacerdasanna lebbi samporna, partembuwânna bhâdhânna lebbi samporna. Bân ghu'-lagghu' neng akhèrat lamon ana' ghânèka matè ghi' kènè', nolongè dâ' ka orèng towana, kor èkèkaè. Tarjuman. Mon ta' èkèkaè bisa ta' nolongè kalabân hadis sè ghi' bhuru ghânèka. Dhâddhi lamon andi' ana' matè ghi' kènè', makè odi' samennit, nangès, sakonè' satengnga mennit, pas pegghâ' pas matè, kor anyama odi'. Otabâ aghuli, saompamana aghuli kor nyama odi'. Samennit aghuli, ta' kalowar sowara palakar parembi'in. Pas matè, nyamaè kè-kaè ghânèka. Ghu'-lagghu' neng akhèrat, ngajhâk orèng towa duwâ'ân neng hadis, bi' ana'na èajhâk maso' sowarghâ. Neng hadis, ana' sè matè ghi' kènè' nèka bi' malaèkat maso' sowarghâ bâ'na, Cong, ta' endâ'. Ghulâ ta' maso' sowarghâ bânnè eppa' bân embu'. Pas èpadâteng eppa'na bân embu'na. Sabâgiyân riwayat ana'na nyarè. Eppa'na bân embu'na dhing la dâpa' ka eppa'na bân embu'na. Ghi' bânnya' rembhâk lagghi' jhâ' rèng èbitong. Bâ'na solat, sè ta' solat bârâmpa kalè. Sè apasa, bâ'na sè kabelli roko' bârâmpa, ompamana. Bâ'na sè arasanan bârâmpa, sè dâ' iyâ sè kabây roma bârâmpa, bâ'na sè kabelli mobil, sè dâ' iyâ kan bâdâ èsabhân ghu'-lagghu'. Èajhâk bi' ana'na, torè, Pa', noro' ghulâ, nyaman noro' ana'na matè ghi' kènè'. Kor èkè-kaè. Nèka faèdah para rabu sè molja. Sampèyan lamon ana'-ana' duwâ' bisa èbhândhingngaghi, tongna èkè-kaè, tongna ta' èkè-kaè, kor jhâ' coba ghi. Lu tongna rè bi' engko' ta' èkè-kaè ngoddhiyaghi, nèser ta' èkè-kaè lho. Tongna èkè-kaè, tongna ta' èkè-kaè, ompamana. Ècoba bi' sèngko' padâ. Mending laèn, para rabu, kecerdasanna laèn, kamampuanna pèkkèrra laèn, akalla laèn, perkembanganna laèn. Sè èkè-kaè bân sè ta' èkè-kaè. Dhâbuna ulama tongghâlla ghânèka. Iyâ, jhâ' larang ra soma nambi' duwâ', mon ghân 1,5 juta kan 3 juta. Pas ghi' bherrâs bân pa-palapana ngabi' mangkè 5 juta saompama. Para rabu, mon urusan aghâma lakar tongghâlla ghânèka. Orèng nèka lakar cerrè' mon ka urusan aghâma. Mon ka urusan pribadi, napso enten. Lakar la tongghâlla ghânèka. Torè, roko'. Roko' nèka mon ngabi' du contong, roko' Surya lebbi 30.000, bârâmpa samangkèn roko' Surya? Ghulâ ta' roko' ghulâ. Ghi' kènè lebbi 30 du contong coma masa arè. Mon 10 arè, 300.000 lebbi, mon sabulân, 1 juta. Mon 5 bulân berarti kèka ghânèka, mon sataon. Èkabelli roko' mampu, kèng ngèkaè ana'. Aserro para rabu sè molja, padahal roko' nèka makro. Palèng sakonè'an makro. Mon roko' nèka bahaya, ghi. Mon roko' nèka jelas abahaya'aghi nèka haram. Dhing aroko' bâto'an, dhing ta' aroko' bârâs. Dhing aroko' polè bâto'an, dhing ta' aroko' bârâs. Dhing aroko' bâto'an, dhing ta' aroko' bârâs. Kan jelas bahaya tèngghi. Jelas bahaya. Kala mon la jelas bahaya tèngghi nèka, maka roko' nèka hokomma dâ' remma haram. Tapè jhâ' potong video nèka la, dhâggi' pas èkotong roko' haram malolo sè potong dhâggi' èsebbhârraghi. Èdemo ghulâ bi' orèng. Bâlâ sambungnga dâ'-adâ', polana samangkèn ngedit nèka ghâmpang, maro. Paghenna' lamon lakar video. Lah, lamon la jelas bahaya tongghâlla ghânèka, kan ghi haram. Kaangghuy mapowas napso pan-bârâmpan juta, dhing sataon bisa 10 juta, abiyân roko'. Nèka èpennoè. Tapè mon ka kèka, bânnya' abiyân kèna. Torè mon amal jariyah seumpama. Nèka sepeda motor, motor dâri bârâ', amal jariyah kaangghuy bangunan masjid, enten ta' kala ghulâ tarètan, can orèng. Nèka amalla sampèyan dhibi' ghu'-lagghu' neng akhèrat. Kala dhibi' sowarghâ, sampèyan nompa' masjid ghu'-lagghu' sowarghâ. Ètegghu neng è kapèngnga. Negghu' pèssè 5 juta. Seumpamana, satosan 5 juta, sèkettan sèttong, 20-an sèttong, 10-an sèttong, 5.000-an sèttong. Bârâmpa sè èbâghi ra-kèra ghi? Ghi ghânèka. Mon urusan akhèrat la kan la cerrè' orèng nèka. Ghini aberri' 5.000 polana tadâ' 2.000-an, mon bâdâ 2.000-an ghini. Ghi sarè makè la negghu' pèssè 5 juta, ta' kèra aberri' 100, tan. Jhâ' orèng sè mènta amal polè sè ta' patè bherres. Torè orèng di pasar nèka torè obâng lembu'en 1.500 sè kowa, ya berri' 500 ongghu. Sè orèng mah mènta 500. Ngonti mènta 50.000 ko, 50.000, 100.000 ta' napa ko, mènta 1.500, ya sarè 500 ongghu sesuai bân permintaanna. Kènè' ghâddhâng èontallaghi, kènè' ghi' abhililing dâpa' ka sok-sok, sè ngala' èpaloka bettessa tabhâlâjâr. Duwâ'ân 5 mennit ta' marè. Mon terros bârâsokka naè' hajji, kodhu la ta' èkèdhi. Rabu sè molja nèka orèng la kartonggella ghânèka, padahal orèng alako aghâma nèka ta' ènggi ngalowarraghi biaya nèka ta' kamèskènten. Bi' Allah Ta'ala pagghun èghântè'è. Neng Qur'an jelas, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh, yukhlifuh." Anafaqi arta dâ' ka bhârâng bhâghus, bi' Allah Ta'ala pagghun èghântè'è. Orèng hajji, sèttong 35 juta, saompamana bân binèna sakadhâng 70, mon duwâ', kadhâng mon binèna 70, bân salameddhâ lebbi 100. Bâ' bâdâ'â rèng bangkrut ghârâ-ghârâ hajji, bâ' bâdâ'â sobung. Mon orèng mora rezekkè ghârâ-ghârâ hajji, bânnya', ta' ènggi? Ènggi mangkè bânnya'. Nèka para rabu. Kaulâ 2017, ta' langkong bânnè kèng terro alem la bânnè, mandhâr bânnè kèng terro alem. Kaulâ mangkat hajji bânnè binè', langsung mangkat lebbi 250 juta abit. Duwâ'. Lebbi 200, sèttongnga lebbi 125. Dhâddhi mangkat. Koka, langsung. Kèng kaulâ ta' salameddhân è bengko. Polana tako' pas abâli. Polana bâdâ la-bâlâ èater cè' bânnya'an langsung mangkat kènè' tèngollè tello arè pas dâteng polè. Jhung-onjhângnga rajâ, dhâddhi kaulâ pas nyèlèp tek mangkat. Dina dâpa' ka Mekka, nelpon jârèya dinèng pèssè salameddhân neng Beringin. Ko' dâpa'. Ghi jhung-onjhâng biyasa kèng tadâ' orèng kan bâdâ è Mekka, orèng tasakkuran. Lah nèka para rabu, sabâgiyân kaulâ aotang. Sè kasango ghânèka otang sekitar 83 juta sè aotang sabâgiyân. 250 juta ghânèka. Gimana bân ngosangon kabbhi lebbi ghânèka ghun ongkosanna malolo. Nèka para rabu dâteng hajji ghi' ta' ollè ta' ampè' sabulân. Èghântè'è bi' Allah. Pas bâdâ orèng Sorbhâjâ biguna ta' ajhâlân, èsoro pajhâlân ka kaulâ. Èajhâk paronan. Iyâ, èpajhâlân bi' kaulâ. Taon ghânèka. Ambu. Taon dâtengnga bâdâ polè. Rèng laèn, pajhâlân polè. La nèka ollèna paronna ghânèka lebbi 250 juta kaulâ ollèna. Neng 2 taon ghânèka. Sè mabeccè' rèng Sorbhâjâ dhing rosak. Iyâ, siyolan karo narèma pèssè malolo. Rè hajjiyân sè ka Mekka, rowa iyâ ghântè'è. Bânnè ghun sè andi' otang sè 83 juta bân kosong-kosongnga lebbi. Arè, Bu. Masya Allah. Ma' polè ghun kèka 5 juta ghânèka. Jhâ' Allah Ta'ala sè makon, Allah Ta'ala sè parèng rejhekkè. Èngghi kor bi' Allah Ta'ala ètarèma, kor abâ' nèka ikhlas. Nèka. Mon ta' ètarèma saompama, sè èghâbây kèka bhârâng haram, bi' kèco'an, ta' èghântè'è. Terros sè èghâbây embi' ollèna ngèco' tèmbhângan saompama sabâgiyân. Ollèna nèpo, mon ta' ètarèma, ta' èghântè'è bi' Allah. Èghântè'è, abâlânjhâ'aghi kabhâghusân nèka pagghun èghântè'è bi' Allah. Sampèyan apètra andi' ana' 10 saompama. Adhu, mangkana 3 kiloan nèng ana' èbu lebbi sassak. Bulân pasan sakejjhâ' aghi. Èghântè'è. Èghântè'è bi' Allah. Para rabu sè molja. "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh." Yakin, bhârâng sè èbâlânjhâ'aghi kaangghuy kabhâghusân, nèka bi' Allah Ta'ala èghântè'è. Kaulâ bâdâ nyamana Abdurrahman, orèng Palalang, sopèrra Kè Salim, Kè Muhsin nèka onèng, Kè Muhsin nèka. Orèng Palalang, sopèrra Kè Salim, lambâ' abit bâdâ Beringin. Nèka carèta ka kaulâ. Bâdâ orèng è ka'dissa' ra rèng Palalang. Ka'dinto ana'na lèma'. Orèngnga èngghi ta' soghi eppa'na ka'dinto. Kèng kop-cokop, sè èkakan cokop, cokop. Tanana ollèna para' èdân, ollèna dhi-bhuju'ân dhi rèng seppon, sè èjhuwâl ghân sèttong. Ka'dissa' èjhuwâl sombhângaghi ka masjid. Terros bâdâ tana è ka'dissa'. Kèng bânnè kèng soghi, tana dhi rèng towana, dhi-bhuju', jhuwâl bâghi ka masjid polè. Sè ka'dissa' èjhuwâl, oh, èngghi, bâghi ka masjid. Èpadâlâ ghemmet, ghun karè roma bân kennengnganna. Ana'na lèma'. Ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Sampèyan ta' kèr-pèkkèran kana'an ghi' èghâbây amal kabbhi? Sampèyan ghânèka tanana èpaghemmet kabbhi patadâ' sakalè." Ajâwâb ra èkoca'an Abdurrahman ghânèka, "Iyâ, mon ana' ra jhâ' rèng bâdâ Allah, èko rèng kona." Rèng kona, kan ngoca' Allah mon rèng kona tèngghi. Bâdâ Allah ana' rèng ator. Samangkèn, ca' Abdurrahman, ana'na ètoghi soghi sadhâjâ. Bâkto Abdurrahman ghi' ngalambâ' ghi' ngodâ, ghânèka la towa orèng ghânèka. Sè ajhuwâl tana è bâk-ghârâbâk. Samangkèn bâdâ ka'dissa' soghi kabbhi lèma', èko jâr-ajâr romana andi' bil-mobil sabârâ. Èghântè'èn sareng Allah. Nèka bâ' rabu, ma' polè ghun kèka ghânèka. Iyâ, kèng mon kèng bâdâ orèng sampèyan mon pas atoro', mon pas ta' èghântè'è, jhâ' entar ka Bringin, dâ. Mon dâ' iyâ ko' jhuwâlâ tana, mon ko' iyâ amal rèya kabbhi. Jhâ' entar ka Bringin, nèka masalana ètarèma napa ta' ètarèma. Tako' sampèyan ikhlassa ta' padâ bân sè malalang. Tako' ta' ètarèma dhâggi', sandhing ikhlassa ta' padâ. Tako' ghi' bâdâ terro alem, ghi' bâdâ sanèka, bâdâ. Tako' pas ta' èghântè'è, mon pas ta' ikhlas, ta' ètarèma. Nèka kaulâ ghun acarèta, bânnè nyoro sampèyan ajhuwâl bâghemmet kabbhi, patokar bân binèna, pas entar ka Bringin, dhâggi' bânnè. Kaulâ nèka nerrangngaghi jhâ' lakar èghântè'è bi' Allah. Ghi' soghi samangkèn, ollè 2 taon acarèta ka kaulâ. Bâdâ ka'dissa', bâdâ ka'dissa'. Para rabu sè molja, dhâddhi kèka. Faidana tong kaulâ sè ghi' bhuru akikoh. Kèng bi' Madhurâ, bi' rèng Madhurâ èkoca' kèka. Pas polè ana' nèka terros. Ana' nèka sabellunna bâlik otabâ masana bâlik, nèka kodhu sonnat. Sanèka mon masana bâlik. Bâlik sompamana rè'-narè' kol 8, sakejjhâ' ghi' kan asholat dhuhur, kawâjibhân sholat dhuhur dhing la bâlik, tèngghi. Sabellunna sonnat sholat dhuhur, kodhu la marè sonnat ghina. Sopajâ bisa asholat dhuhur. Iyâ èlakonè sabellunna bâlik ollè. Ollè 7 arè, ollè sonnat, 40 arè, ollè. Ollè ta' napa ollè sonnat 40 arè. Kanjeng Nabi nèka bâdâ riwayat hadis èsonnat omor 7 arè. Bâdâ riwayat polè ta' èsonnat Kanjeng Nabi nèka karna lahir, la karna lahir èsonnat. Dhâddhi bâdâ duwâ' riwayat. Perbedaan neng riwayat ghânèka. Kanjeng Nabi sè sonnat omor 7 arè sabâgiyân riwayat. Para rabu, èsonnat nèka, anapa ma' pas kodhu sonnat? Mon rèng lakè', neng dâlem ka'ro mon ta' èsonnat, ka'ro mangandung najjhis ka'ro. Dhâddhi, na'-kana' mon ta' èsonnat, eppa'an asholat neng masjid. Ana'an ghi' ta' èsonnat, asongghuy ka eppa'an. Ka'rowa ta' neng songghuy ka'ro. Mon asongghuy dâlâ abit, sholat eppa'an dâ' remma. Ta' essa bhâtal. Polana nangghung ana', ana'an bâdâ najjhis, ropana napa? Kemmè nengngan è dâlem kolè' sè ghi' ta' èsonnat neng bun adâ'ân dhâkar, rabu. Maka èpakon sonnat ka'issa. Faidana pertama, sunnah Rasul, lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bânnè kalakar parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong. Nomer duwâ', najjhis bisa tadâ'. Nomer tello', napa? Jenis kelamin bisa sehat, padâ bhâi rèng lakè' otabâ rèng binè'. Dhâkarra sehat ca' Madhurâna. Ta' capo' tel-ghâtel, ta' capo' tumor, ta' capo' kuman, bakteri, sehat. Nomer tello', kabâdân jhughân dhing la dhâkar tadâ' koman, bakteri bân panyakèt, kabâdân jhughân sehat. Lebbi ka lakè' ètèmbhâng orèng sè ta' sonnat. Nèka hikmatta bân faidana para rabu sè molja. Bân nèka diakui bi' èlmo kedokteran, jhâ' lakar ana' sè sonnat nèka lebbi sehat ètèmbhâng ana' sè ta' sonnat. Mon rèng lakè' sonnatna nèka jelas. Nabi Ibrahim nèka bi' Allah Ta'ala èparènta sonnat omor 80 taon. Omor 80 taon, jhâ' rèng lambâ' nèka omor aratosan taon. Ommaddhâ Nabi Musa nèka 400 taon, 600 taon biyasa. Padâ bân nabina. Nabi Nuh omorra bârâmpa? Lebbi 1000 taon. Sadhâ'wa dhâddhi rasul Nabi Nuh nèka sadhâ'wa bârâmpa? 950 taon. Lebbi 1000 taon omorra. Dhâddhi mon omor 80 taon ghi' na'-kana' laghi'. Mon omor 1000 taon. Nabi Ibrahim nèka ratosan taon kèya omorra. Èngghi la rajâ. Arab. La nèka èpakona sonnat bi' Allah Ta'ala, maka èsonnat nèka khutina bil qaddum. Èsonnat neng-kennengngan qaddum. Bi' ghulâ kan èterrangngaghi, polana sabâgiyân bâdâ sè nerrangngaghi, qaddum nèka èma'naè kapak. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Ibrahim nèka sonnat kalabân beddhung kènè'. Berarti napa? Kapak. Dhâddhi, bâjângnga padâ bân anu tolang arowa, arè kan nyambelli sapè, tak, nunggu nyakong. Èlangghuttaghi, bân nèka kan ten qaddum nèka nyamana tempat. Padâ bân rè'-kerrè', rè'-kerrè' nèka dhisa la, bânnè rè'-kerrè'en nasè' karo maksoddhâ. Dhâddhi, saompamana ngoca' rè'-kerrè', sè maksod kerrè', bânnè kerrè' kastol atau cèn-lècèn, bânnè lècèn ongghu, kalo nyamana dhisa neng è bâkong cèn-lècèn. Tong, Kanjeng Nabi sonnat bil qaddum, neng è kennengngan qaddum. Mon èbâca qaddum, nèka berarti kapak, beddhung kènè'. Nabi Ibrahim sonnat kalabân beddhung kènè'. Dhâddhi bâjângnga, adhu, aghâ' kèkèl ngaraè kowa. Dhâddhi pas ta' teppa', pas anjâreng sè ma'naè, sala rabu kètab. Nèka lamon orèng lakè', rèng lakè' nèka okorna sonnat ghânthas. Dhâddhi, abhilâ nyècca' Madhurâna, tadâ' kacekkan najis neng è kassa. Sanèka jhughân èsonnattaghi nèka orèng binè'. Bâdâ dâpa'aghi wajib orèng binè' mala sonnat. Dhâddhi sonnat nèka bânnè ghun orèng lakè', tapè orèng binè'. È ka'anjâ bâdâ orèng binè' tèngghi sè ngèdingngaghi. Ghânèka sampèyan rèng binè', rèng lakè', lamon andi' ana' binè', padâ sonnat. La sonnat nèka neng è kètab, ta' langkong bânnè ghun rusuh hokom nèka, polana Kanjeng Nabi pas dârâ kalowar dâri farji kèya Kanjeng Nabi haid. Karna hokom nèka. Rèng binè' nèka è kètab èterrangngaghi, neng attassa jhâlânna kemmè, mon ta' jhâlânna dhâkar, jhâlânna kemmè, ghulâ kaloppaè abit sè nèko. Nèka bâdâ dhâghing bentu'en padâ bân jhângghâr ajâm lemsa. Kassa sè èkala' èsonnat. È kètab. Kala'anna nèka èpasasuwai. Iyâ, mon ghulâ padâ ta' onèng kèya, ghi' ca'na kètab, tako' bi' sampèyan songgu nyornè' ghulâ. Arè ma' cè' tokang, iyâ, umpamana. Dimma sè nèko rè seumpamana. Pola nèkowan film porno, pola seumpamana. Enten, para rabu. Ghulâ ta' onèng film porno, kènè' cè' tokang ghulâ napa. Para rabu, è kètab tongghâllâ ghânèka. È kètab Azharul Bustan fi Ahkamil Khitan. Ghulâ andi' kètabbhâ. È kètab I'anatut Thalibin, Hasyiyatu Fathul Mu'in. Pas è kètab Ghayatul Maram. Bânnè Bulughul Maram ghi, Ghayatul Maram. Tako' sala paham kan èpaterrang. È kètab tello' ghânèka, rèng binè' nèka kodhu sonnat. Bân kala'anna nèka kodhu paseddheng. Rèng binè' nèka lamon ta' sonnat, otabâ sonnatna sakonè', neng è kètab sè tello' ghi' bhuru ghânèka, kètab laèn bisa bâdâ kèya. Nèka rajâ napsona, sampè' makè alakè sakadhâng dhâbuna olama è kètab ghânèka ta' mendhâng kalakèn ghi' usaha zina ka rèng lakè' laèn nèko. Mon ta' sonnat otabâ sonnatna sakonè'. Dhâddhi parlo parhatèyaghi rèng binè' nè. Mon bâdâ santrè bringin bi' Pangèran ghulâ èyaterra sabbhân. Ta' haddam, bânnè santrè haddam moy-tamoyan abit lebbi sajjhâm patamoyan tèng abit, bah. Ngakuin mal-amalan sè maabit tèng polong bân binè rajâ. Abu, ma' tanya tong ghulâ jârèya bânnya'. Abdhina binè ta' nèng tobângin sakalè bân malem. Adhu, palang bân jârèya kowi ghulâ. Ètegghu to' otak celgem kabbhi. Mon ta' èberri' bâlânjhâ mangka sè jhâghung la sabbhâr, jhâ' mon tobâng tekka' sakalèyan, ta' langkong nèka polana nerrangngaghi sonnatan nèka, hubungan bân sonnatan, bân buktèna sè kètab sè ghi' bhuru. Nèka Rebo sè molja. Ghi' ghânèka buktèna. Ollè 2 taon sè ka compo', ollè 3 taon ta' kellar atellak. Abinè rèng binè' laèn. Acarèta ghulâ neng è bârâ'ân compo', ternyata orèng ngoca', "Laonna bâdâ kèya panèka nèka, panèka napa?" Abinè ka poroppo, èko. Padâ ta' kowat kèya. Dhâddhi sampèyan mon andi' ana' bâk mossè, andi' ana' bâk binè' bâk mossè, la bâk rajâ la paraban. Ca' Madhurâna cè' lètèrra. Nèka, ya ta' langkong, lho, ghulâ ta' bisa malos, polana sanèka. Hokom kèr-pèkkèr bi' sampèyan lambâ'. Jhebbhing rè' sonnat apa enjâ'? Nèka kadhi. Mossè sènga'. Tanya'aghi makè ka binèna kèngaè, sonnat dâ' emma rèya? Mon ta' sonnat, para rabu, ghibâ makè la omor 20 taon ka bidan. Ta' kèra ongghuwân nèka. Ghibâ makè la omor 17, omor 20, bahaya nèka. Bisa tamè ka zina, para rabu. Bahaya, bahaya. Soro nyerraghi ghuntèng sè raksasa ka bidan. Nèka anapa ana' mossè bâdâ bân lajângan, tèng pakalao'an neng lèng kadhâjâ, tèng pakadhâjâ'ân neng lèng kalao'. Ta' neng ladhinè. Adâ' kadhâng neng lakè' sè neng Facebook, sè neng WA, sè neng nèka, napa sabârâng ngapi. Nah, rabu. Otabâ sampèyan andi' binè bâk nè-bânnèyan, tanya'aghi kèya ka binèna, ghi' bâk ngodâ. Bâ'na sonnat lambâ' yâ, Lè'. Ta' langkong, ta' langkong. Kèng sonnatan nèka ta' ollè nya'-bânnya'. Mon bânnya' ghâllu sonnatna, dhâbuna olama è kètab ghânèka rèng binè' nèka sahawâddhâ kènè'. Sakadhâng tèng ajhâk apolong bi' lakèna ta' ghellem. Karna sahawâddhâ kènè'. Dhâddhi kodhu padheng-seddheng sonnatna. Dâ' remma sè sonnatan sè seddheng-seddheng, ghânèka bidan sè tao, ghânèka bân dhukon-dhukon rembi' ghânèka tao. Ghân ka'emma okorna sonnatan orèng binè'. Dhâddhi bi' kaulâ ta' langkong èterrangngaghi makè bâk ngadâlem. Nèka kan bâk ngadâlem pembahasan nèka. Jhân dâlemma salebbâr nèka pembahasan nèka. Tebâlâkah ta' matoron kèng polana nèka penting. Neng Isra Mi'raj, karowa, neng Kanjeng Nabi ngolatè sèksaan neng naraka Jahannam dâ' remma. Orèng sè azina, dâri parji'in mandhâ ka rèng lakè' èparajâ, pas kalowar nana aghili padâ bân bâ'â. Nana rokem bâceng neng naraka. Sampè' orèng sè ta' azina neng naraka ngoca', "Rèya apa ma' ceng-bâceng ghâllu?" Èjâwâb bi' malaèkat, "Rèya nanana orèng sè azina neng alam dhunnya." Lamon ta' èsapora bi' Allah. Mangka nyo'on sapora dâ' ka Allah, mon sapora ghi' tadâ', ghânèka sapora sareng Allah. Ya, kaangghuy ajâgâ ghânèka para rabu sè molja, abâ' padheng-seddheng sonnatna. Mon rèng lakè' kan jelas sonnatna nèka. Rèng binè' parlo parhatèyaghi kalabân ongghu-ongghu. Sabâ' jhâ' ghu'-lagghu' mon alakè ta' kènè' sahwâddhâ, otabâ lamon cè' rajâna sahwâddhâ tako' pas tomi padâ ka zina. Maka okorna dhâbuna kètab tello' ghânèka, sonnatna rèng binè' nèka èpakon paseddheng. Rèng lakè' nèka jelas. Para rabu sè molja, nèka katerrangan masalah sonnatan. Dhâddhi sonnatan nèka palèng akhèr dhing la bâlik. Ghi' sabellunna bâlik, lebbi bhâghus èsonnat. Neng 7 arè, neng 40 arè, pas bilâ bhâi, poko'en sabellunna bâlik rèng lakè'. Orèng binè' tongghâl ghi' bhuru karowa. Rèng binè' ta' nyèmpen najjhis, kèng faèdana neng sonnatan nèka ka orèng binè', tongghâl sè èterrangngaghi ghi' bhuru, hikmatta bân faèdana dâ' ka abâ' neng è dâlem kaodi'ân neng alam dhunnya neng masalah napso. Para rabu sè molja, terros, dhing la ana' nèka la bâk rajâ, maka èdidik kalabân pendidikan èlmo aghâma. Èdidik kalabân pendidikan èlmo aghâma. Abhâsa, tatakrama, do'a-do'a, du'ân solat, samacemma kabbhi èdidik. Kadhâng rèng towa nèka korang talatèn ka ana', jhâ' dâlâ mondhuk ka embu'en pagghun ngoca'a kakè. Para rabu, Pendidikan sakola'an bân ma' kaè langghârân, mon ta' èbhânto bi' orèng towa, sakadhâng korang bânnya' faidana bân hikmatta. Sèttong conto. Neng sakola'an èbâlâi parbhâsan. Apa parbhâsanna colo', lisan, mata, soca, kopèng, karna, èlong, pangampon, cèthak, sèra. Èbâlâi kabbhi soko, paddhâ, ngakan, adhâ'âr. Èbâlâi kabbhi bi' ustad. Kèng neng bengkona bi' rèng towana ta' latè abhâsa. Dâlla kalowar ibtida asakola 6 taon, dhika terros ka ibtida, dâlla kalowar pagghun ngoca' kakè ka eppa'na bân ka embu'na. Bâdâ faidana èajhâri parbhâsan sakola'an, sobung, karna ta' èbhânto bi' orèng towa. Èbâlâi molaè dhika dâlla kalowar kellas 6 parbhâsan, mon parlo ujianna ollè 9, ollè 10 sohè. Jhâ' apal kabbhi. Kèng bi' rèng towana ta' amallaghi neng bengkona pagghun ngoca' kakè dâlla rajâ. Adâ' faidana, para rabu. Èbâlâi du'a ngakan, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Du'a marè ngakan, marè terros sampè' ka akhèr du'a marè ngakan, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana." Molaè ghi' dhika, mala dâlla neng wisuda èlatè kèya. Kèng rèng towana ta' toman adu'a, andhing la ngakan, mandhing la marè ngakan bân ana'na neng bengkona. Terros, Dâlla kalowaran ibtida, dâlla sanawiyah pagghun ta' adu'a sakalè. Ghun apal malolo. Tadâ' faidana. Karna bi' rèng towa nèka ta' dhukung. Bâgi'na neng madrasah ajhârin, ma' kaè langghârân ajhârin parbhâsan, dhing dâpa' ka bengkona bi' rèng towana pa' abhâsa. Pas akanthèl nèka mon jhâ' ngarantai sè adâ'na bân sè budiyân asambhung, acangkè'. Mapan pasan nèka, para rabu. È sakola'an ma' kaè èajhârin du'a-du'a, makan macem samacemma. Dhing la ngakana, bimbing bi' rèng towana. Ayo, du'a makan èajhârraghi sakola'an baca bhâreng. Sabellunna ngakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana," lo' la. Jhâ' rèng ghulâ ta' apal la, ta' asakola lambâ' ca'na rèng towana. Yâ kèdingngaghi ana'na. Dhâ-mandhâ bi'-kebbhi' ghâllu. Malè apal kèya, rèya kan ajhâr ka ana'na ghâllu. Sè penting napa? Nyamallaghi ghânèka. Para rabu sè molja, la tong ghulâ ghânèka carana didik ana'. Ta' berrâ' ana' nèka enten. Jhâ' rèng sakadhâng asalaman bâlâkkanan bi' rèng towana nèka ta' èparhatèyaghi. Asalaman an ghâthokkaghi ka dâina, songko siyom jhâ' èghâthokkaghi ka dâina. Tèngghi. Bâdâ ana' asalaman ka rèng towa tong ghulâ ghânèka bâdâ. Bâdâ dhing mangkata kadhika èkala' pas ghâthokkaghi ka dâina. Mon ghulâ ta' endâ' tanang thok-ghâthokkaghi ka dâina, ka pèpèna sakadhâng. Kodhu nondhu', nondhu' ghâllu, engko' rèng towana. Napa kèng terro molja'aghina bânnè, kèng ngajhârraghina tatakrama. Nondhu', salaman, siyom, samporna. Panengneng. Dhâddhi ka rèng towa ta'dhim terros dâlla towa, atoro' ka rèng towa. Bâ'na dâ' iyâ, bâ'na dâ' iyâ, bâ'na dâ' iyâ. Karna la èajhâri mara rabu. Ana' ghulâ mon omor 5 taon ka attas, tapè mon ghi' kènè' enten. Pas kor lèbât è adâ'na ta' èbâghi bi' ghulâ, bo, jhâ' lèbât budiyân ta' ollè, engko' eppa'na. Engko' emma'na ngoca' emma', ka embu' ngoca' embu', ngoca' embu'. Kodhu lèbât budiyân, tanangnga kodhu pamabâ. Ghulâ nèka. Dhâddhi ana' nèka mon didik terros tong ghulâ ghânèka, Tapè rèng towa ghi, rèng towa nèka adidik ana' jhâ' karo ghunyro malolo, lho. Mangkat ngajhi ka masjid, empeppo bân bi' sèngko' empeppo potonga. Rèng towa ta' towan maca'an Qur'an sakalè. Mangkat ka masjid, mangkat ka sakama' kaè, mangkat ka sakola'an. Rèng towana ta' toman ka masjidân ghunyro malolo. Nèka ta' ennor war sè molja korang wibawa ka ana'. Sè kasambu' sakadhâng ana'na soro jhâ' aroko' èpeppo, rèng towana pol-seppolan. Mon parlo ghighir ka ana'na, mara panyedhot gini, "Jhâ' roko', Cong." Iku. Nèka dhâddhi la ghellâ' nèng arep sè molja, loco. Dhâddhi ka ana'na karo bânnè wibawa, bânnè atoro' karna ta'dhim ka orèng towa, ana'na nèng-ngonèng. La kono-kola nampèlè ngaghuttowa mapotongan jhâ' eppa' jârèya ko. Abâ'na ta' toman ka masjidhân nèko. Ta' toman maca'an Qur'an. Aroko' malolo ko' aroko' ngoca' èpapotonga. Abâ'na ta' kadhibi' karo arep nyaman dhâddhi rèng towa ta' iyâ ghighiran malolo karo èko. Nasib dhâddhi ana' èko. Otak kadhibi', Ka'. Nemmo kasempatan karo tèngghi kan rèng towana pagghun aroko', pagghun nyellep. Rèng towana aroko'. Kaulâ andi' sapopo ghi' aroko', jhâ' rèng towana aroko', ghi' kèra bi' eppa'na, palang bâdâ eppa'na pas bâ' ghellem kapèng aroko'. Nèka ghello' kalambhina. Na'-kana' kènè'. Sabbhân ghi' lambâ'. Dhâddhi jhâ' tongghel ghânèka carana adhidhi', ajhâk. Mon emma', ghulâ ka eppa' ngoca' emma', ka embu' ngoca' embu'. Mon emma' Kè Salim, jâgâ, jâgâ, Cong, ghulâ tèng molaè dâri pondhuk, jâgâ. La adzan dhuhur, mala ko tèdung malolo bâ'na. Molaè dâri pondhuk, tatangghâ ka masjid kabbhi, ka masjid. Tapè Kè Salim sambi masang surban, la marè asèrama wudu sabârâng, masang surban, ayo ka masjid. Èajhâk, bânnè nyoro malolo. Kè Salim pas mangkat ka masjid, ya bâlândhâs ghulâ. Sè orèng Kè Salim mangkat ka masjid, wibawa An-Nur dhâbuna ka dâlem atè, maso'. Kèng mon ghun nyoro, mon mangkat, Cong, ka masjid, Cong. Pas nyoro roko' Kè Salim seumpama. Iyâ, apa dâ' abhânta. Abhânta kadhibi' kèya. Di-budi nyèlèyot ta' ka masjid, bâri'. Iyâ, padâ ta' ka masjid, makè eppa'. Nèka rabu sè molja. Dhâddhi, rèng seppo nèka aberri' conto bânnè nyoro. Aberri' conto neng kabhâghusân, rabu sè molja. Bâdâ orèng wali morèd, wali santrè sabbhân. È budina langghâr ghulâ entara jhâlânan. Roco ghulâ bân orèng ghânèka, ta' sebbhuttaghi nyamana tako' arasanan. Asalaman bân ghulâ la ongghu ka motor. Bâdâ sè matorraghi, "Nara, rè'-narè', kol 8-an nèka, 7.30 kol 8." "Napa èkobi' ghulâ?" "Ana' abdhina sè bâdâ è pondhuk kèjhil, sè terro èpopowa marèn nèko." "Abbhu, ya ma' osa amit ka ghulâ, mongghun mopowa ana'na sampèyan, bhunten tako' pas mèrammè arèng-cerrèng, tako' aghungghu ka kegiatan sabârâng." "Anapa ma' èpopowa èkobi' ghulâ?" "Jhâ' rèng sabbhân sè mondhuk ta' roko', ra, èko. Samangkèn la 2 taon lebbi ampon matemmo roko' bul-sabulân, èko. Sasalaman bân ghulâ bâdâ roko'an Sampoerna Mild è kapèngnga." Rèng towana sasalaman kan bâk nondhu' karo bâdâ Sampoerna Mild, tang abâs. Dhâddhi bi' ghulâ ètanya'aghi, "Sampèyan aroko' ghi' èko?" Pas mèsem todus. Ana'na èpopowa polana aroko'. Rèng towana ètanya'aghi ghulâ, "Aroko' sampèyan ghi' èko?" Pas mèsem, "Èngghi ra èko," mèsem todus. Bi' ghulâ èjâwâb, "Mon sampèyan aroko', popo ana'na ghi' patella potong," ko bi' ghulâ. Èsolak bi' ghulâ, èghâjâ'i, kèng. Bânnè kèng ghighir, kèng. Empon la papotong ana'na, mon sampèyan aroko', ko bi' ghulâ. Mèsem karo, arassa jâ' èghâjâ'i, jâ' kèng solak. Ghulâ kabhuru mangkata, ko bi' ghulâ mangkat. Dhing kadhâggi'na ètanya'aghi ka pengurus, bâdâ na'-kana' ètokol pondhuk kèjhil, yâ. Sobung ra, èko. Ala burung sè ètokol ngarajân ghulâ. Jârèya ngabâna roko' bul-sabulân, ana'na roko' bhâi popowa. Ambu ghâllu aroko'. Arep sè molja. Karo makè ta' bâgiyân nyèlèp pagghun ngar. Jâ' satadâ' pa' bâdâ roko' kèya ca'na. Kèng marè ghânèka bi' ghulâ la pondhuk kèjhil sabâ endang-ondang ta' ollè aroko' ca'na. Sampè' samangkèn ta' ollè. Yâ kèng pagghun bâdâ sè nyèlèp. Jârèya eppa'na roko', ghiyâ la suasana tèng romana. Bâdâ sè nyèlèp pagghun, melanggar. Kassa bâdâ bârung neng di lorna pondhuk di laonna bâk ngabârâ' nyeddhung. Bârung ghânèka bâk maju ka pondhuk kèjhil, polana tèng marè mèlè sarèmè, dhin tatangghâ bânnè dhi' ghulâ pas bisa aroko' neng bâk jhâu dhi pengurus. Pas kadhâng tèng la kajeddhing, tèng la kawisi, samacemma. Maksud ta' patè mandhi, rèng kana' nèka lamon orèng towa ta' aberri' conto, ta' patè mandhi. Rèng towana ta' adu'a, èbâli sakola'an ghun nyoro adu'a, rèng towana dhâddhi contowan para rabu. Terros dâlâ rajâ ana' mato neng alako kabhâghusân terros mato. Napso nèka wa nafsu kat tifli, in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Napso nèka padâ bân, anapa? Padâ bân na'-kana'. Na'-kana' lamon ètorot nyoso, dâlâ rajâ pagghun nyoso malolo. Tapè lamon èmarè'èn, ambu karo. Orèng nèka aslina kan ta' aroko'. Aslina. Karna capo' suasana, aroko', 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 akhèr aroko'. Dhing la aroko', kodhu aroko'. Èngghi kan la biyasa, tong, padâ bân na'-kana' biyasa nyoso. Bâdâ orèng nèka ka bârung dâggi' lagghu, bânnè ta' kayaghi bhiddhâng bi' binèna è roma. Kèng polana la kadhung mato ka bârung, dingngèn bhiddhâng neng bengkona rassa seppè, polana tadâ' bhârengnga. Pagghun mangkat ka bârung sapèdaan. Neng di' compo' bâdâ, pagghun ka bârung malolo. Bânnè ta' kabâjâghi, mala kopina ghânèka nyamanan neng è romana keccengngan. Bân ganggu'en. Kèng pagghun ka bârung karna la mato, mato ka bârung. La neng kabhâghusân sanèka kèya. Lamon orèng la biyasa sholat berjamaah, biyasa maca Qur'an, biyasa sholat duha, biyasa adzikir, biyasa bhâsa ka orèng towa, la biyasa ngormat ka orèng sanèka èdidik molaè ghi' kènè' èlatè, dhing la rajâ wa rabu sè molja terros. Pas èpasakola ibtidaiyah, èpamondhuk ka pesantren, pesantren sè ghus-bhâghus, sanajjân bânnè ka Beringin ta' napa. Ka Kè Mat Yazid, ka Kè Siful, seumpama. Ka Kè Abdul Quddus Muhammad Yazid, maksudnya, ka Kè Siful atau pesantren sè laèn. Sè ghus-bhâghus terros, maka insyaallah ana'an ghânèka bhâkal dhâddhi ana' sè bhâghus, sè taat dâ' ka Allah, ngèrèng sunnah Rasul, bân mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Para rabu, nèka anapa la lebbi sajjhâm, terrossaghina ghâllu sakejjhâ' ghi? Sakejjhâ' ghi, insyaallah. Nèka masalah ana'. Sè nomer duwâ', nèka nisfu Sya'ban, karna nèka penting bi' ghulâ terrangaghina. Samangkèn nèka bulân Sya'ban. Samangkèn nèka bulân Sya'ban, neng malem tèngghâl 15 nèka èkoca' nisfu Sya'ban. Neng malem nisfu Sya'ban nèka para rabu, è kètab tarjuman èpakon maca Yasin tello kalè. Tèngghi. È ka'anjâ èbâca neng masjid, ghi. Ghi karowa. Niyat sè partama, duwâ', tello' padâ duwâ'ân ngar. Malem nisfu Sya'ban nèka tangghâl 15, para rabu, èkoca' ongghâ'ân buku. Kèng ghulâ ongghâ'ân buku nèka neng hadis neng bulân Sya'ban. Sobung ghulâ ta' nemmonè pan-bârâmpan kètab, jhâ' malem tangghâl 15 neng ongghâ'ân buku. Ghulâ pan-bârâmpan kètab sè mutlak, dâlâ ghi' buru ghulâ nyarè ghi' panasaran. Pan-bârâmpan kètab ètegghu, marè ajiyân asar, tadâ' katerrangan malem nisfu Sya'ban nèka ongghâ'ân buku, sobung. Ghun èkoca' ongghâ'ân buku. Sè bâdâ katerrangan neng è bulân Sya'ban. Bânnè neng nisfu Sya'ban, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fi Sya'ban turfa'ul a'mal." Neng bulân Sya'ban, amal sataon èangka'. Bisa dhâddhi neng partama atabâ neng nisfu Sya'ban, samarèna atau poko'na neng bulân Sya'ban. Mala bâdâ sabâgiyân olama apendapat, neng sabulân ghânèka èangka' neng sataon kabbhi. Mangkana terkenal èkabâlâ ongghâ'ân buku lambâ', neng kamma dalilla nèka, napa kèng ghulâ korang alèm ta' onèng ghulâ. Kèng ghulâ ta' nyala'aghi lagi. Ta' nyala'aghi nèka, ongghâ'ân buku kan terkenal. La dhâddhi neng bulân Sya'ban nèka buku nyongghâ terlepas neng malem tangghâl 15 atabâ bânnè tangghâl 15. Pas neng malem tangghâl 15 nèka para rabu, neng Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ad-Dukhan. "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Inna, saongghuna sèngko', dhâbuna Allah, anzalnahu, arè noronnaghi sèngko' dâ' ka Al-Qur'an, fi lailatin mubarakatin, è dâlem malem sè pabarokah. Inna kunna munzirin. Inna, saongghuna sèngko', kunna, arè bâdâ sèngko', munzirin, arè orèng sè aberri' peringatan, arè dzat sè aberri' peringatan Allah. Fiha, è dâlem lailatin mubarakah, yufraqu, èpotos, kullu amrin hakim, ponapa sabbhân-sabbhân parkara sè èkowataghi. Sèngko' dhâbuna Allah Ta'ala, pangartèna, engko' noronnaghi Al-Qur'an neng malem sè barokah. La neng malem sè barokah jârèya èpotossaghi sakabbhiyânna parkara sè marè sè la èkowataghi. Dhâddhi Qur'an nèka èpatoron neng malem sè èpabarokah. Bilâ malem sè èpabarokah ghânèka, Qur'an sè patoron malem bulân powasa sè anyama Lailatul Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Para rabu sè molja, dhâbuna olama, Qur'an nèka bâdâ neng Lauhul Mahfudz. Èpatoron bi' Allah Ta'ala neng Lailatul Qadar. È bulân powasa, dâ' ka langngè' sè partama èsabâ' neng tempat nyamana Baitul Izzah. Dâ' langngè' sè palèng mabâ kan pèttong langngè'. Sè palèng mabâ nèka bâdâ tempat nyamana Baitul Izzah. Neng Baitul Izzah nèka Qur'an èsabâ', nèka ètoronnaghi neng Lailatul Qadar. La pas èpatoron bi' Malaèkat Jibril sesuai bân kadhâddhiyân-kadhâddhiyân. Kanjeng Nabi capo' sèhèr, kalbuna sakè', bârâ sakè', padâ bân ètalè'è. Pas ètoronè ayat, "Qul a'udzu" sè duwâ', "Qul a'udzu birabbil falaq" bân "Qul a'udzu birabbin nas." Ètoronè sorat sè duwâ' bi' Kanjeng Nabi pas èmaos, pas èla, pas lorghâ kalbuna pas bârâ sèhèr. "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad." Karo tokang sèhèr. "Wa min syarrin naffatsati," bân nyo'on raksa dâri jhubâ'ân bânnya'-bânnya' orèng sè nyerrepo, "fil 'uqadi," dâlem bânnya'-bânnya' bhughellân. Èsèrrepo. Sèhèr. La ghânèka Kanjeng Nabi capo' sèhèr, toronè Qul a'udzu sè duwâ', bârâs. Dhâddhi sampèyan nyo'on amal-amalan, seumpamana sampèyan ngoca', nyo'on amal-amalan ra kaangghuy panola' sèhèr. Qul a'udzu sè duwâ' bâca, ta' kèra mandhi, ta' kèra maso' mangkè sèhèr ka kamar. Palèng sakonè' dhing malem kaangghuy nola' sèhèr dhing malem, dhing sèyang dhing ghi' lagghu kaangghuy nola' sèhèr dhing sèyang. Maghrib kaangghuy nola' sèhèr dhing malem. Ta' kèra mandhi mangkè sèhèr. Karna ghânèka panola' sèhèr. Bâdâ kadhâddhiyân nèka, ètoronnaghi ayat nèka, Perang Badar, ètoronnaghi, "Idz tastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum." Ngala' dâri Baitul Izzah ghânèka ètoronnaghi ka Kanjeng Nabi. Fiha, neng malem ghânèka, yufraqu kullu amrin hakim. Èpotossaghi sakabbhiyânna parkara sè la èkowattaghi. Dhâbuna olama, neng catetan neng sataon neng Lauhul Mahfudz, nèka èsalèn, ètolèssaghi dâ' ka buku, èbâghi ka malaèkat sè ngalaksana'aghina tugas. Bilâ molaèn èsalèn, neng kètab tafsir Sawi, molaèn tangghâl 15 bulân Sya'ban. Èkoca' nisfu Sya'ban. Molaè tangghâl 15 bulân Sya'ban èsalèn. Sè matèya sèra'an, sè gherringnga sèra'an, sè lahèrra sèra'an, sè gherring sèra'an, sè abâdhiyâ dhâghâng sèra sè rogiyâ. Panèka acatet kabbhi. Pas sè ojhânna kamma'an sè ojhânna. È ka'anjâ ojhân bilâ ojhân becca nèka ghellâ' tèngghi. Ghi ghellâ'. Nèka catetan sè taon adâ' nè. Dâpa ojhân, catetan ojhân neng, dhâddhi, bâdâ catetanna kassa kabbhi. La malaèkat nyalèn nèka sè marèya sampè' Lailatul Qadar. Pas èpassra'aghi catetanna ghânèka dâ' ka malaèkat mudabbiratul umur. Nèka nisfu Sya'ban ma'lè onèng kaulâ bân sampèyan. Èpassra'aghi, dhâddhi nyalèn molaè nisfu Sya'ban. Èpassra'aghi dâ' ka mudabbiratul umur, malaèkat sè ngator empa' malaèkat. Urusan rejekkè bân ojhân, malaèkat sèra sè ngator? Mikail. Urusan lèndhu bân èbâlâi, sèra? Malaèkat Jibril. Pas urusan matè bân musibah, gherring napa kabbhi, èpassra'aghi sèra? Malaèkat Izrail, malaèkat Izrail, malaèkat maot. Pas bâgiyân amal passra'aghi dâ' ka malaèkat Ismail. Neng langngè' sè partama, pajâgâna langngè' sè partama. La dhâddhi, molaè nisfu Sya'ban nèka para rabu, sampè' molaè catetan nèka ètolès, nèka panantowan nasib ghulâ neng sataon. Mangkana nyo'on dâ' ka Allah, lamon kènè' rejekkè nyo'on pabânnya' neng malem nisfu Sya'ban. Lamon orèng calaka' catetanna nyo'on obâ catet orèng sè bhâjjhrâ. Nèka malem nisfu Sya'ban tangghâl 15 para rabu. Dhâddhi, saompamana adhâghâng bulân Ajji, abâdhâ bânnya'. Ka' rowa bânnè polana pènter adhâghâng, la. Tapè dâ' remma, catetan sè malem Sa'ban sampè' Lailatul Qadar karo nyaman catetanna. Dhâddhi bi' malaèkat èlaksana'aghi, pa' bâdâ. Pastè dâri Allah sè bâdâ Lauhul Mahfud, ètolès èparèngaghi ka malaèkat. Kèng mon catetanna ta' nyaman, la pakellar pènter orèngnga, ta' ghellem mabâdâ. Mangkana malem nisfu Sa'ban, malem otama, nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala. Jhâ' rèng bâdâ orèng ghun ajhuwâl kates. Rèng morda jhân compo' ka sapèdaan 5 mennit dâpa' ka romana. Pas soghi ta' lajâk. Ghun adhâghâng kates malolo. Nèka kèng catetanna nyaman neng Sa'ban ghânèka. Ghun adhâghâng kates, mellè roma san 800 juta, andi' mobil Innova, mellè ghulâ bânnè abhânta soghina orèng, bânnè abhânta nisfu Sa'ban samangkèn. Bânnè amolja'aghina orèng soghi, ghung-aghungngaghi enten, bânnè. Andi' mobil Innova, andi' mobil bis mini san 250 juta, andi' mobil pickup solar, rèng towana katello bân mattowana nyetor hajiyân para' 400 juta ka kamar ra'i, mangkata taon adâ' pangarana, 130 per orèng. Kabinanyar katello 390 juta, kèng pas corona taon adâ', makè corona polè. Dhâddhi makè nyetorraghi mon ta' andi' bâgiyân laghi'. Ghânèka ta' mangkat, soghi orèngnga. Romana la ollè makè 3 taon sè mellè, bâdâ neng Semarang. Kalakowanna ghun adhâghâng kates. Jhâ' dhâghâng kates pas soghi. Candhing saarè samalem ngabi' ghân satrek, du trek, èko. Iyâ, mon adhâghâng duwâ', ènggi ta' mellè roma, mellè bujâ ka roma-roma'an. Mara tang di Lumajang, di Kelaka, di Malang, di Jogja, èko. Kènè. Iyâ, kèng rejekkèna napa, Rabu? Kèng mon bânnè rejekkèna catetanna ta' nyaman, ngoddi sampèyan adhâghâng sarpellengan. Mon ta' bucco' kabbhi mon bânnè catetanna. Ta' paju sènga' lè. Kamu apa trek-trek tong ghulâ ghânèka? Jhâ' ghulâ atanya. Paksa ghulâ sabbhân soro ngènep è Semarang mon ka Jhâbâ. Bârâmpa taon ta' ngènep, ri'-bâri'in nyoba entar ngènep, polana paksa. Atanya ghulâ. Jârèya bâ'na ta' ano, ma' pas bisa paju, korang onèng ra èko. La pas bâdâ rèng mellè malolo ghân 3 kintal, 2 kintal, bârâmpa ngèbâ pickup. Jhâ' ghulâ ta' jhuwâl ècèra, mon tong-sèttong ta' jhuwâl dân ghulâ èko. Sakintal, saka'ènto, ghâbây apa? Ghâbây cèngè ka'ènto, ghâbây kowa, ghâbây cèngè, ghâbây panèka, ana sè, ana tamatta. Bârâmpa bâ'na ma' hasèlla ding la satrek. Kadhâng sajuta satengnga, èko. Kadhâng sampè' 2 juta saarè samalem. Jhunjhung lancar rejekkèna. Orèngnga ghudhung ta' abhânta abhâlekkanan abhâsa nèka ta' tao. Budhu orèngnga, ta' pangalaman. Jhâreng bi' ghulâ ètanya'aghi, "È dinna' roman bâ'na apa nyaman?" Nèko. Maksod jhâ' la bâringèn, jhâ' la bâlengnga'an, jhâ' la bughi, jhâ' ghâdhin, jhâ' walduding, kan bâdâ nyamanna. Romana tingkat rajâ, lanjhâng. Romana nèka okoran 19, ghi' tingkat, 19 meter. Ghi' bâdâ tanè'na, bâdâ paghâr. Arèya apa nyamana dinna' arè? Korang onèng ra èkowa. Atanya ka tatangghâna, tatangghâna mangghi'i rèng Jhâbâ. "Apa iki jenengngè? Panggonan iki?" Kor kennengngan dinna' arè apa nyaman èko? Apa? Dhâddhi ta' tao ka roman dhibi' sè è dimma. Padahal 3 taon è tempat è roman. Dhâddhi dhâri budhuna orèng, artèna mon sè andi' roma è Palduding, ta' tao jhâ' ghânèka Palduding nyaman, ghu ta' kèng dhâri budhuna orèng tèngghi. Ghi enjâ' ma' soghi bânjhong, can ghulâ jhâ'. Èngghi mungkin nisfu Sa'ban ghânèka sè mèrè, Bu. Adu'a ka Pangèran tarèma, catet sè asalla mèskèn soghi. Terros bi' ghulâ tanya'aghi polè. Mon roman rè okoranna bârâmpa, èko? Korang onèng, jhâ' rèng tèng ghulâ ta' nèko neng sertifikat ta' èkowa. Ngoca' sertifikat ta' tao sertifikat èko. Ghulâ pa' ghellâ' ghânèka dhimè', dhu, can ghulâ pato' ma' abâto' ghulâ copa kalowar, ghellâ' kalowar ghulâ. Jhâ' ngoca' sertifikat, sertifikat èko. Enjâ' ma' dheng-ghedheng ghâllu. To' ma' abâto' kalowar copa, bânnya' neng kalowar ka tongghâl ka kanjâ nè. Wah, rabu nèka. Cèthèna nyaman, orèngnga ta' tao. Ghudhung ta' pangalaman. Cèthèna nyaman pagghun, kèng makè la pènter mon cèthèna ta' nyaman ghi' pagghun rogi. Lebbi-lebbi neng iman bân Islam neng kalakowan bhâghus. Mangkana ka'rowa, du'a Nisfu Sya'ban neng Yasin, neng marè Yasin mah du'a tarjumah. Allahumma in kunta, ghulâ bânnè abhânta polana soghi, bânnè, bânnè abhânta, Nisfu Sya'ban nèka maksodda ghulâ. Ka'rowa du'aan, Allahumma in kunta katabtani, tarjuman, fi ummil kitabi syaqiyyan aw mathrudan aw mahruman aw muqattaran alayya fir rizqi, famhu Allahumma syaqawati wa tardi wa hirmani wa iqtar rizqi, wa atsbitni fihi sa'idan muwaffaqan marzuqan. Sampè' ka akhèrra du'a. Allahumma, ya Allah, in kunta katabtani fi ummil kitab, lamon ajunan nyatedhân ghulâ neng Lauhul Mahfud, Ummul Kitab, Lauhul Mahfud, syaqiyyan, orèng sè calaka', aw mathrudan, atau ètolak dhâri rahmatta ajunan, aw mahruman, atau èalèngè dhâri kabhâghusân, aw muqattaran alayya fir rizqi, rejekkè sakonè'. Famhu Allahumma syaqawati. Maka nyo'on kosottaghi ka'ènto kabbhi, Allah. Kacalaka'an dân ghulâ kosot, wa tardi, tola'an dân ghulâ kosot, hirmani, ya, èkalèngè kabhâghusân dân ghulâ kosot, wa iqtar rizqi, sakèng rejekkè kosot, wa atsbitni fihi, obâin Ghustè, bânnè ghun kosot. Dân ghulâ sa'idan, catet orèng sè bhâghus. Muwaffaqan, sè èparèngè pètodhu. Marzuqan, sè èparèngè rejekkè. Artèna karo marè maca Yasin, "Ya Allah, lamon catetan abdhina neng Lauhul Mahfud, abdhina orèng sè calaka', ètolak, kalèngan dhi kabhâghusân, kènè' rejekkè, kosottaghi ka'ènto kabbhi, ya Allah." Nèka artèna, "Wa atsbitni fihi," catet dân ghulâ neng ka'dhissa' orèng sa'idan, orèng sè bhâjjhrâ, sè ollè muwaffaqan, ollè taufik, èpaghâmpang neng rejekkè. Karo neng Nisfu Sya'ban artèna. Dhâddhi nyo'on kosottaghi, ya Allah. Lamon dân ghulâ catet calaka', ètolak, kalèngan dhi kabhâghusân, kènè' rejekkè, kosot ka'dinto ghânta'è. Dân ghulâ orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè èparèngè pètodhu, orèng sè bânnya' rejekkèna. Terros ka budi karo bânnya'. Bân neng malem Nisfu Sya'ban nèka, para rabu, ghânèka malem sè utama. Ghâmpang kaangghuy sapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yarhamu ummati fi hadzihil lailah bi'adadi sya'ri aghnami bani kalbin." Songghuna Allah Ta'ala neng malem sadhâjâna Nisfu Sya'ban, Allah Ta'ala aparèng rahmat dâ' ka ommat sèngko' padâ bân bitongnga buluna embi'in pantan Bani Ka'bin, Bani Kalbin. Bani Kalbin nèka bânnya' embi'in. Dhâddhi pantan, pantan Dayak, semua Kalimantan. Pantan Bugis, mon jhâ' neng Sulawesi atau ka'emma, Sumatera, Sulawesi, Bugis, Betawi, mon Jakarta, semua. Nèka pantan. Ghânèka bânnè pantan ghun conto. Bânnya' embi'in. Padâ bân bitongnga buluna embi'in, bârâmpa miliar bulu ghânèka mon bitong ghân sèttong karo buluna embi'. Sanya' bânnya' embi'. Pas polè neng hadis Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha yaghfiru li jami'il muslimin fi tilkal lailah." Allah Ta'ala neng malem Nisfu Sya'ban nyapora sakabbhiyânna orèng Islam, illal kahin, kecuali orèng tokang tebbhâk, was sahir, orèng tokang sèhèr. Pas polè napa, kahin aqqu walidaihi, orèng sè nyakè'èn, wal musyahin, orèng sè amoso, ngaddhu amoso, tarètan bân Islamma, mapecca sèttong bân sèttongnga. Pas polè wa aqqu walidaihi, bân orèng sè nyakè'èn orèng sè ajhubâ'in ka orèng towa, duwâ', wal musirru fi zina, wal musirru ala zina, bân orèng sè netteppèn azina makè malem Nisfu Sya'ban. Empa' nèka ta' èsapora bi' Allah, lèma' macem sèra'an. Orèng sè tokang tebbhâk, tokang sèhèr, pas orèng sè amoso, orèng sè amoso padâ Islamma, mapecca kabâdâ'ân, pas polè orèng sè nyakè'èn orèng towa duwâ', orèng sè pagghun azina'an. Nèka sè ta' èsapora bi' Allah Ta'ala, makè neng Nisfu Sya'ban. Maka, karena malem nisfu Sya'ban nèka malem sè utama. Kaulâ bân sampèyan usaha'aghi odi'i kalabân kabhâghusân neng malem nisfu Sya'ban. Odi'i kalabân kabhâghusân, odi'i kalabân ngadhuppok dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ghi' bhuru jhâuwi, sè nyebâbbhâghi ta' saporana Allah. Dhâddhi saompamana bâdâ sabâlâ'ân ta' nyapa, pas entarè, pong-pong ghi' sabellunna nisfu Sya'ban. Dhurriyâ jhân dhusan makèna malem utama ta' sapora bi' Allah. Saompamana bâdâ sabâlâ'ân tarètan padâ Islamma, amoso ghârâ-ghârâ pèlèyan, ghârâ bâdâ tèngka, sapa. Jhâ' sampè' amoso. Jhâ' rèng cè' sakè'en ra saompamana. Sakè'en kan ghânèka masalah. Pa' la kèng sampèyan sakè', males masalana bhâi ghu'-lagghu'. Pèlèyanna bâles tèng pèlèyan, pa' la kèng ta' enneng sè ta' malessa. Kèng kaulâ bânnè nganjurraghi males ghi, bânnè la, jhâ' sala paham. Saompamana ta' enneng cè' malessa, bâles ghânèkana. Mon tarètanna pagghun kodhu nyapa tarètan padâ Islam, Rabu sè molja, jhâ' sampè' dhusa rajâ. Neng Kètab Sulam, lamon orèng tarètan padâ Islam ta' nyapa sampè' tello arè, pas matè, ta' ngèdhing bâuna sowarghâ. Ma' kodhu maso'a ka sowarghâ, bâuna bâlâkkanan ta' ngèdhing. Nèka dhâddhi, ghânèka pas sambhung. Mon ghulâ amosowa nèka ta' bisa mon ghulâ, otabâ èkamosowa ta' bisa. Sabbhân ghulâ eppa' sèdhâ, emma', embu' ghi' bâdâ. Nèka moso ghi. Emma' sèdhâ, embu' ghi' bâdâ. Emma' nèka eppa' artèna. Dhâddhi, sebagai ghântèna orèng towa, Paman Muhammad Pakes. Majhâdhi' asli, alè'en embu', Paman Muhammad Pakes, ghântèna Kè Salim. Dhâddhi, ghulâ andi' rèng towa duwâ' pagghun, Paman Muhammad rèng towa ghulâ, embu' rèng towa ghulâ. Bâdâ la-bhâlâ mènta ghulâ lambâ'. Èpènta ka Man Muhammad, ètarèma bi' Man Muhammad Pakes. Pas bâdâ la-bhâlâ laèn mènta ka embu', ètarèma bi' embu'. Pas abhâkalan duwâ'. Ghi' parappa'na anju-pajuna ka'rowa lambâ' ghi' ghântheng ka'rowa, samangkèn kan la towa la keltop, nah. Andi' ana' ennem samangkèn, pon. Dhâddhi pas ètemmo abhâkalan duwâ'. Bi' Man Muhammad tarèma ta' abhâk-rembhâk, bi' embu' ètarèma kèya. Jhâreng sabâlâ'ân ghi' ta' bhâkal. Dhing la ètemmo, pas padâ ta' endâ' burung. Can sè ka Man Mat ngadâ'ân ghulâ, can sè ka embu' ngadâ'ân ghulâ. Padâ ta' endâ' burung. La dhing la abit, embu', taon dâtengnga embu' pas sèdhâ. Ghi' ta' potos bhâkal duwâ' ghânèka. Rèng towa obâ ka Bi' Jamilah alè'en embu' Bringin. Bi' Jamilah rè, "Ayu, Cong, dâ' remma rè, Cong?" "Iyâ, bâdâ remma, cè' bânnè dân ghulâ sè mènta ko bi' ghulâ, kèng èpènta. Ngèrèng èkabina kabbhi ko bi' ghulâ." Maka sokan Bi' Jamilah ta' nè, yonjo ta' bisa. Akhèrra Bi' Man Muhammad èngèrèng kessa, lanjhâng nèka. Bi' Man Muhammad Pakes rè la osa burungngaghi kabbhi rè ta' nyaman. Mon bâdhi sèttong, kabâlâ sèttongnga ta' nyaman, bâdhi sèttongnga, kabâlâ sèttongnga ta' nyaman. Èpaburung bi' Man Muhammad, "Iyâ, atorè ko bi' ghulâ, cè' bânnè dân ghulâ sè mènta." Paburung kabbhi, marè. Pas sèttongnga nèka ta' tarèma. Pas seddhi ka ghulâ, ta' nyapa dhing katemmon karo. Nèka. Ta' nyapa. Majhâdhi' bârâmpa nèka jhâu. Sè biyasana bân taon acara holan nè'-kènè'an, biyasana ètelpon, ta' ètelpon. Sè biyasana dhing rabu Syekh Muhammad dâri Mekka ka ghânèka, ghulâ ètelpon. Ta' èondhâng jhâ' rèng la-bhâlâ ètelpon kalo èberri' tao. Tello arè aghi', Cong, yâ, abdhâ Syekh Muhammad, duwâ arè aghi' lagghu' bilâ. Ta' ètelpon. Ah, ma' moso kèna jhâ' ghulâ ko' ta' èberri' tao. Pagghun entar ghulâ. Pagghun entar. Ta' nyonjhâng pagghun entar, bâlâ Syekh Muhammad pagghun entar, holan pagghun entar. Mon Kè Muhsin nèka ngartè ka arè sem-mèsem jhâ' tao nèka masalah. Jhâ' kamma'an bhâkalla tao kabbhi dhi adâ' la ko' ka Bringin. Pagghun entar ghulâ, holan entar, holan nè'-kènè'. Ta' nyonjhâng pagghun entar. Bâdâ Syekh Muhammad entar, dhing acabbhi, "Assalamualaikum." Ta' jâwâb salam, ta' nyapa. Mèlèngos dhing salaman. Buh, ma' moso kèna jhân. Dinah ca'na kaulâ, ghun nasè' sapèrèng ca'na kaulâ, ma' ta' arèya, ta' empa ghemmet ta' paghunyan. Toju' kaulâ bâlâ bân biyasa polong bân sabâlâ'ân ngar. Ta' sapa terros dâlâ molè. Taon dâtengnga entar polè, bâdâ acara polè, poko'en kaulâ biyasana entar, entar. Dhâddhi jhâ' amoso, para bu, ghun masalah bhâkal nè'-kènè' tong kaulâ ghânèka pas ta' nyapa'a. Bâmbi bânnè kaulâ sè maburung Man Muhammad Pakè, dhing Man Muhammad èsapa. Karo ghun kaulâ èsapa. Arèya kan kèng ta' endâ' ngara. Dhâddhi para bu, entar kaulâ ghun. Dhing la sampè' 3 taon, sè ta' èsapa. Abit 3 taon nèka lho. Pagghun kaulâ entar, pagghun ta' todus, ra. Kaulâ jhâ' sabâlâ'ân, tarètan padâ Islam, mah. Mon pas èlajâni, lajâni ngoso' kèya, engko' ta' sala, ca'na moso, "Mayu jhung ghârisan, Cong," ngomong. Iyâ, marè sampè' samangkèn amoso terros. Oh, pagghun kaulâ ta' endâ', amosowa ta' endâ', èkamosowa ta' endâ' nèka mon tarètan padâ Islam, para bu. Terros dhing la 4 taon la nelpon, ghi' telpon roma sabbhân ghi' tadâ' HP. "Cong, rè holan, Cong, korang 3 arè, Cong, bâ'na entar, yâ?" "Yâ, insyaallah, ko' bi' kaulâ." Ah, la tobu samosowa ngara. Ini kan nyaman moso. La tobu nelpon mon sadhâjâ kaulâ. Oleh kèya, terros bârâs sampè' samangkèn. Maka dong bi' kaulâ lajâni amoso, ta' nyapa, bârâ tabu' malolo nek-ngonek. Tèngghi. Èngghi jhâ' sabâlâ'ân tarètan padâ Islam. Para bu. La dhâddhi, tong kaulâ ghânèka tarètan, mon karo ghun masalah kal-bhâkal paburung, ghun masalah tèngka nè'-kènè' èkala' parasaan, ghun masalah pèlèyan, pangos-merengos dhing katemmowan malolo, sè ngatè' saporana wis bu-sabâ. Illal kahin was sahir was syahin. Syahin nèka orèng sè moso. Pas wa aqqa walidaihi wal musirra ala zina. Nèka. Ngara, Bu. Dhâddhi, tong kaulâ ghânèka tarètan padâ Islam. Semakin pong-pong ghi' sabellunna Sya'ban. Maka, kaulâ bân sampèyan, para rabu sè molja, ghi' sabellunna nisfu Sya'ban, sambi pateppa', sambi persiapan. Neng malem nisfu Sya'ban nèka adu'a dâ' ka Allah. Mon parlo tangghâl 14 nèka tèdung. Malem tangghâl 15 pas kabbhiyâghi samalem. Mon kèng ghi' lesso, arè 15 pas tèdung satengnga arè polè. Empa dâlâ roga tengngan sè tèdung. Kan molkot malolo dâlâ ghârâ mangkè teng-entengan. Mon parlo. Nah, dhâddhi para rabu, malem tangghâl 15 nèka intina malem utama. Du'a ghâmpang ètarèma, dhusa ghâmpang kaangghuy sapora, parnyo'onan dâ' ka Allah èanjurraghi, èodi'in neng malem ghânèka, èanjurraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi-lebbi catetan èmolaè èyallè dâri Lauhul Mahfud, catetan passra'aghi dâri malaèkat sè ngator nèka èmolaè nisfu Sya'ban, tangghâl 15. Lamon kèng pas bi' Allah Ta'ala catet bhâghus, pas nyaman. Mon asalla jhubâ' pas èobâ ka bhâghus, nyaman. Yâ, karna Allah Ta'ala kobâsa ngobâ. Neng Al-Qur'an, "Yamhullahu ma yasha'u wa yutsbit, wa 'indahu ummul kitab." Sapa sè èkosot, èkosot bi' Allah, sè ètolès, sè ètolès bi' Allah. Maka neng nisfu Sya'ban, abâ' nèka kodhu ngongkowaghi. Pas saterrossa bulân Ramadan, bulân Ramadan nèka jân ngabbhiyâghi polè, mandhâr sadhâjâ ghi' padâ apa'a ka bulân Ramadan, bân èpabâsaghi dâri naraka neng bulân Ramadan. Bân ana' sè salameddhân sonnatan samangkèn dhâddhiyâghi ana' sè soleh, sè abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'ân, èparèngè jembhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, toro' Allah ngèrèng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân ana' kaulâ kabbhi dhâddhiyâghi ana' sè bhâghus sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Sanèka sè bisa èmatorraghi, nyo'ona pangapora korang lebbina. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم كما بلغتنا شعبان فبلغنا رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام، وأعتق رقابنا فيه من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ذو الفضل العظيم، وأنت ذو الكرم العميم، فتفضل علينا وأكرمنا وجميع أهل بيوتنا وأولادنا ذرياتنا تلاميذنا أصحابنا أصدقائنا وجيراننا، وخصوصا أفضل مولانا بن هاشم ببحار العفو والمغفرة والرحمة والسلامة والرضا والسعادة والكرامة والسيادة والعزة والبركات والاستقامة والمجد والستر الجميل وخاتمة السعادة وحسن الخاتمة والعاقبة والصحة والعافية ظاهرا وباطنا في الدنيا في الآخرة، والفوز والفلاح والنجاح في كل حال، وبما تشاء من النعيم. اللهم أنت ذو الفضل العظيم وأنت ذو الكرم العميم، فتفضل علينا وأكرمنا جميع أهل بيوتنا وأولادنا ذرياتنا وتلاميذنا وأصحابنا أصدقائنا وجيراننا، خصوصا المولود أفضل مولانا بن هاشم ببحار العلوم النافعة والأعمال الصالحة المقبولة والأموال الكثيرة النافعة دنيا وأخرى والأخلاق السنية الكريمة وطويل العمر الحسن والدرجات العلى في الدنيا في الآخرة وحصول جميع مطالب الحسنة والوصول إليك والقرب منك وبما تشاء من النعيم. هذا ويا ربنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم تقبل ما عملنا في هذا المجلس وأوصل ثواب ذلك كله إلى حضرة روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وإخوانه الأنبياء المرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح العلماء العاملين والأولياء العارفين الشهداء الصالحين المجاهدين رضي الله عنهم ورحمهم وأعاد علينا بركاتهم وأسرارهم وعلومهم، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأصولنا وأقربائنا وأساتذتنا ومشايخنا وجميع المذكور أسماؤهم بخصوص الفاتحة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة وأدخلهم الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم يسر جميع أمور أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر حبيب رزيق ومن معه من المسلمين والمؤمنين على أعدائك الكفار المشركين والمنافقين وأعوانهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. وحق سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.